si les élèves répondaient aux profs de la même manière qu'eux. Ça va pas marcher, je comprends pas pourquoi. Ça a marché tout à l'heure, le même bordel à chaque fois. S'il y a quelqu'un qui sait utiliser le vidéoprojecteur là, parce que je sais pas comment l'utiliser, hein. Ça marche pas, ça marchait tout à l'heure. Vous avez besoin d'aide pour le vidéoprojecteur? Oui. Vous avez toujours pas utilisé le vidéoprojecteur? Attendez, ça fait combien de fois qu'on l'utilise depuis le début de l'année, monsieur? Non mais au bout d'un moment, on en a marre de répéter les choses aussi. On vous dit les choses, on vous dit une fois comment ça fonctionne et vous ne vous en souvenez toujours pas. C'est bien beau de traîner sur France Inter ou de lire 50 livres par mois ou regarder des films des années 70, mais si vous ne savez pas utiliser un vidéoprojecteur, au bout d'un moment, faut se poser des questions. Si vous ne comprenez pas et que vous n'assimilez pas au fur et à mesure, on s'en sortira jamais. D'accord? Donc quand vous êtes chez vous, s'il vous plaît, vous révisez comment on utilise le vidéoprojecteur. Nous, on sait déjà utiliser le vidéoprojecteur. Donc c'est votre problème en fait. Remettez-vous en question parce que sinon, l'avenir ça promet pour vous aussi. Hein. Perdre un temps fou parce que vous ne vous souvenez plus de ce qu'on a fait la fois d'avant. Faut bien se remettre en question, mais il faut aussi à un moment donné que ce soit le cas pour vous. À un moment donné, il faut être organisé. D'accord? Voilà, hein, donc revoyez votre méthodologie aussi. Hein. Je vous préviens, c'est la dernière fois que je vous explique. Hein. Moi, j'ai pas que ça à faire.